Kukte bukuk rok jotono na lap sok jago anyo YouTube channel gruapo tini sing o video wo Juda nok ni mung nai lai nai puila nai lai nai English bai abo no ulo nai lai nai Kokborok bai puila no ongkha palace kha ajaga je jaga shini bugra song ishiri song te bong ni bshabati song tongman jaga abo no hono Kokborok bai bugra nok abo no ulo phaika temple kha mutai nok office haba nok post office tun nok lighthouse pohor nok outhouse omna ke kuni hunmano fatat nok haika ba hunmano nok bsa slaughterhouse rathar nok haika ba hinmano muithai nok teibo hunmano hanfal nok abo no lo phaika warehouse omna ke shini Kokborok ba hennai yam nok abo no lo ongkha cottage ongkha nok haika ba hinmano nok bsa banglo ke belai nok kotor omna ke hunmane ko bthak nok press suithai chap nok hospital sakham nok library bichap nok school reng nok hostel omna sengkuni ke hinmano reng tong nok heke ba hinmano srungnai tong nok abo no longkha castle bono hinai chuba nok tent bongkha sung nok cabin bono hinai chukhru nok cabinet montri nok home tong thai nok tong house heke ba hunman tong gor omno hanai sung guiding toilet khitai nok bathroom tuku nok shop phal nok hotel heke ba restaurant omno hanai sung chathai nok je jaga chathai manu dressing room chuma nok gymnasium saksanama nok court kerong nok stall mal nok veterinary malham nok church kaitor tongma nok abag omno hinjago kaitor nok bedroom thuthai nok kitchen ganti nok omsik jora no tini ni video omti haike na tui phainai tebo kwbang ma kok thai nong rong ni bagai nai tong di o channel no grow up